þrjú bankarán, engu stóli. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum þetta. Þú veist ég búin að fá mér í glas í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, var ekki ekkert ekki lítil saklaus borg lengur. Amen. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Við verðum að byrja að ring! Halli minn, og þessi spring er ekki að fætta reypaði. Það ger ég það sjálf. Nefnum þú grút, stein, nögl, allt í kjafti. Ó, síðar og hvarni. This is fun. Þú brustu með puttan. Máta eiga þennan. A question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.